Wokabaot hemi karem yu go long Evira. Mitim Roy Kalorip olsem host blong sou blong yu. Taem yu lukluk raon long aelan, be hemi moa beta yet taem we yu go insaed long smol aelan ya mo yu wokabaot insaed long graon long aelan ya, blong yu save filim se Evira hemi stap olsem wanem. Olsem hemi nomol fasin blong kastom, bifo yu enterem wan ples, yu mas go kamaot long man we hemi lukaotem ples ya, kastom jif blong Evira. So naoia mi stap askem yu blong yu folem mi, blong yumitu go kamaot long paramaon jif blong Evira we hemi Teriki Baunimanu Mantoi Kalsakau 3. Taem yu kam long Evira, ol fes pipol we bambae oli save welkamem yu long taem blong ol Kristianiti, long eli misinaris taem oli kam, sapos yu lukluk i go longwe, hemi ol grev blong ol eli misinaris we oli kam, oli traem blong helpem ol pipol blong Evira blong oli kam antap long saed blong spiritual laef blong olgeta. An yumi gat long grev longwe tu. Yumi gat oli welkamem yu tu, hemi Jif Kalsakau Tarimata the First. Nating hemia hemi lus, be taem we bambae yu kam long Evira, olgeta nao oli ol fes pipol we bambae oli welkamem yu long smol aelan blong Evira. Long ples ya yu save luk grev blong jif, fes jif, Kristin kastom jif blong Evira, hemi Kalsakau. We long ples ya yu luk mo hem nao wetem olgeta narafala grev we oli stap, hemi olgeta misinaris we oli kam, oli helpem ol pipol blong Evira blong oli save God. Long saed blong grev long ples ya, i gat wan bigfala signifikens long saed blong man we hemi slip long ples ya. Hemi James Batten. Mo hem hemi wan reveren. Yumi lukluk antap i go long Eririki, long smol aelan blong Eririki. Long 1910, Batten Memorial Hospital oli bildim long 1920. Long 1920 ya nao, man ya oli putum nem blong jos ya long late James Batten we hemi slip i stap long Evira. Naoia yumi stap long eria blong jos, mo yumi stap wokbaot sloslo blong yumi stap go antap long ples we paramaon jif blong Evira hemi stap long hem. So tede mi kam olsem yu, Teriki Baunimanu Mantoi Kalsakau 3, mi stap kam askem blesing mo raet blong yu blong yu givim VBTC wetem yumi blong yumi wokbaot long smol aelan blong yu long Evira. Tangkiu Roy, tangkiu, tangkiu tumas long yufala we yufala i kam. Mi stap kam givim otoraesesen mo givim blesing tu blong yufala i save go mekem wanem we yufala i kam from. Yufala welkam. O, tangkiu tumas long Supe. Supe yufala i mekem ya blong openem rod. Baftae. Baftae Teriki Baunimanu Mantoi Kalsakau Notoro. Baftae. Baftae, baftae Roy, baftae. Meri. Wetem blesing blong jif, bambae yu save luk smol aelan ya, hao hemi stap, ol living blong ol pipol, mo smol histri we smol aelan ya hemi gat. So yu bihaen wetem mi, yumitu go. Long ples ya yumi save luk hemia, hemi skul blong komuniti blong Evira. Yumi gat Inglis i stap long ples ya, mo yumi gat French hemi stap long nara saed long we. So long ples ya long Ifira hemi wan skul we hemi bilingual. Oli lanem English mo oli lanem French the same time. Yumi luk long nara saed i gat samfala haos long we. Haos ya yumi stap luk hemi wan haos blong late Dokta John Kalsakau. Hemi wan dokta we hemi bin stap long taem blong fes hospital we hemi bin bil, hemi stap long hemi wok. Mo nara saed hemi haos blong wan pikinini blong hem, Stephen Kalsakau, we wan taem hemi wan former MP mo hemi wan former minister also long saed blong gavman. Sapos yumi luk, hemi wan haos blong wan former minista since yumi kasem independen, hemi fes minista blong faenens, Kalbokor Kalsakau. Afta we yumi kamaot long jif, yumi kam luk eria blong skul. Hemi impoten se yumi mas go kamaot long nakamal fastaem, ples we jif hemi stap toktok wetem ol pipol blong hem. An den yumi save go long ol narafala eria blong lukluk ol ples we hemi gat sam historical storian long ol ples ya. So yu folem mi, yumitu wokbaot. Yu save luk, hemia hemi haos blong Mista Alik Kalmelu, we once upon a time hem hemi wan land tribunal officer wetem expertise blong hem long saed blong land, so olgeta nao oli draftem land tribunal. Long ples ya yu save luk haos blong hem. Yumi lukluk long fored blong yumi, hemi wan narafala naesfala bigfala mansion we just recently oli bildim, oli komplitim. Hemi haos blong Peter Tulangi. Hemia nao hemi eria blong hem, haos blong hem. Mo Peter, papa blong hem, hemi wan man tu we hemi faet from independens, olfala Walter Tulangi. Hem wetem ol man olsem Kalsakau Kaltoi, ol man olsem Barak Tambe Sope, olgeta tu, hem hemi wan long olgeta tu hemi help political independence blong Vanuatu. Mo hemia hemi haos blong boe blong hem. Yu folem mi, yumitu go. Yumi stap wokbaot i kam daon, yumi luk i gat ol man oli liv klosap. Hemia hemi haos blong late Chichi Ruru. Hemia haos blong hem, hemi stap long ples ya. Long ples ya yumi save luk haos blong Tapala Lauru. Long nara saed ya yu save luk haos blong haos blong Taruba, hemia. An long ples ya yu save luk hemi haos blong angkel ya we yu save luk hem, hemia mi stap tokbaot long Angkel Samson. Naoia yumi stap wokbaot blong go kamaot long graon we nakamal blong Ifira i stap long hem, we long yumi long Ifira oli talem Farea. Long Efate, evri ples, haos blong jif, oli kolem Farea. Oli no kolem nakamal olsem tede plante man oli yusum wod ya nakamal. Be long Efate, haos blong jif oli kolem Farea. An naoia mi tekem yu, yumitu go stanap long faondesen blong Farea. Hemia nao hemi farea blo Teriki Bonimanu Mantoi Kalsakau 3. Mo yumi save luk se nakamal ya, farea ya hemi bin foldaon lo taem blo Cyclone Pam. Lo histri blo farea lo Ifira, hemia we i jes foldaon, hemi namba 3 farea we ol pipol blo Ifira oli bildim. Fesfala farea we oli bildim lo Ifira i gat kastom nem blo hem. Mo farea ya oli bildim we tede yumi save luk haos blo ol woman i stap lo hem. Mo nem blo farea ya taem oli bildim, oli givim nem ya Namatara Manu. Hemia nao hemi fes nakamal blo Ifira lo taem blo tudak we oli bildim, oli givim nem ya. Sekenfala nem we oli givim lo farea we hemi bild lo ples ya, oli kolem Farea Malarua. An afta we farea ya hemi foldaon, oli bildim wan narawan, mo oli kolem Farea Malarua Narsong Tasongsong. So yumi save luk hemia nao, naoia we i stap, i gat ol mau wetem ol pipol blo Ifira oli stat blo toktok blo negosiet blo bildim bak farea blo Teriki blo Ifira. Nara saed ya yu save luk, hemia hemi ol famili Kalbukai oli stap lo ples ya, hemia nao yad blo olgeta. Oli liv lo ples ya, famili Kalbukai, ol brata oli stap lo ples ya. Haos nara saed ya yu save luk hemi haos blo wan brata we naoia hemi tekem wan sista i stap lo Kaltoni, Oliver Kalvabun. Hemi stap lo Kaltoni. Hemia nao haos blo hem wetem waef blo hem. Oli stap lo ples ya. Lo eria lo ples ya i gat wan signifiken histri lo saed lo eria lo graon lo ples ya. Lo eria lo ples ya. Lo ples ya oli kolem Sumawia. Nao yumi luk bigfala mother church hemi girap. Taem yumi kamtru nomo yumi luk mother church. Lo bot yu kam yu luk mother church. Be stating blo church, fes church blo Ifira, oli bildim lo spesel graon ya oli kolem Sumawia. An church ya oli bildim lo 1899. Mo hemi fes church blo Ifira we taem oli bildim, neks dei blo hem tu oli bonem church ya. So yu kam wetem mi, hemia hemi wan signifiken abaot ples ya we oli kolem Sumawia. From nomo fesfala church oli bildim afta lo bigwan we yu luk i stap lo we, oli bildim lo ples ya, lo eria lo ples ya oli kolem Sumawia. So yu luk lo ples ya, lo graon lo ples ya, hemi gat bigfala signifiken lo histri blo Ifira, mo espeseli lo saed blo church. Lo 1899, fes church blo Ifira oli bildim lo eria lo ples ya, Sumawia. An lo taem ya tu, taem oli bildim church ya, church ya oli bin laetemap tu. Oli bonem church ya. Lo taem we church ya hemi girap, i gat tu olfala we oli kam lo Pango, we wan nem blo hem hemi Harei Kalsa wetem woman blo hem, Toutaka. Tufala i kam stap ya nao. Tufala i establisim church ya. Taem we oli bonem church ya, tufala lo sem taem ya tu, tufala i bin, hasben hemi bin ded, waef hemi gobak. Reverend Mackenzie hemi putum bakegen tu oli kam stap lo ples ya blo lukaotem ol pipol. Mo hemia hemi Kaltonga wetem Tapeti. Tufala nao i kam, tufala i lukaotem bakegen ol pipol lo Sumawia. Mi mas talem tu se lo 1880, lo histri blo church, ol man Ifira oli stap lo tudak gogo kam kasem 1880, ol man Ifira oli jes akseptem laet lo 1880. An lo sem yia ya, lo 1880, Long taem ya, Presbyterian Church oli tingting blong oli wantem grabem Ivira mo Eririki blong hemi kam propeti blong church. Folem histri hemi go long saed blong church, iven Presbyterian hemi pemaot wan graon long Ivira. Taem we bambae yumi wokbaot i go, bae yumi kambak ol ples, bae mi soem long yu wea nao graon ya we Presbyterian Church hemi pemaot long Ivira. Sapos yumi lukluk araon, ples hemi klin. Oli katemaot ol bigfala tri, ol dak bus we oli bin stap long ples ya. Naoia yumi kam, yumi luk ples i klin. Mi mas aknolejem blong talem tangkiu long olgeta yangfala. I gat wan grup we oli stap blong oli lukaotem grev, klinim grev mo mekem se grev tede hemi luk naes olsem we i stap naoia. Nao, signifiken abaot grevyad long ples ya long Ivira, samfala man we oli slip long ples ya, oli help bigwan long saed blong wan, independens blong yumi. Tu, oli help long saed blong ekonomi blong yumi tu long Vanuatu. Mi wantem tekem yu i go long speseli great granfata blong mi. Yu luk hemia, hemi late Dokta Daniel Kalorip. Mo long histri blong Vanuatu, the first graduate doctor native, hemi granfata blong mi. So mi pem bigfala rispek long hem tu, we hem tu, hemi putum histri long New Hebrides, long wol, taem yumi gat first native dokta long Vanuatu, olsem wan native. I gat bihaen ya, yu save luk, i gat plante grev oli stap. Ol man we oli slip long grev ya, oli miks. I gat ol man olbaot. Ol man we olsem bae mi talem olsem se long lanwis Tarisale. Ol man we oli kam long narafala ples. Narawan, hemi ol man olsem i Tonga. Ol man we oli kamaot long ol narafala kantri. Long ples ya i gat grev blong olgeta. Oli stap ya, oli slip long ples ya. I gat wan moa seksen pat blong grev, hemi narasaed long we, we hemi besikli ol Jainis. Oli fulumap grev ya. Narasaed long grev ya. An long ples ya i gat tu famili we oli givim glad hat blong olgeta blong mekem se taem we yu lego namba 2 haos blong yu blong kam slip long ples ya, yu save kam slip long graon blong olgeta. Mi wantem aknolejem famili Kalbukai, Warkali, espeseli Warkali Kalbukai. Mi wantem aknolejem Warkali Kalterekia, mo mi wantem aknolejem tu naoia Warkali Kaltoua blong save givim graon blong olgeta blong ol pipol blong Ivira oli save kam res long hem. Yumi save luk long ples ya hemi wan grev we hemi gat wan signifiken blong hem tu. Man we hemi slip long ples ya hemi wan paramaon jif blong yumi long Tongoa, we afta, bifo independens, long eli 1800s i kam long 1880s i kam, 1880s i kam. Hem, from se hemi kasem wan sik, oli karem hem, oli berem hem long ples ya. So long ples ya yu save luk hemia nao grev blong blong Jif Tinebuamata. Signifiken abaot grev ya, olsem yumi talem se religion we i kam long Vanuatu hemi Christianity. I mekem se tede, stat long saot kasem not, evriwan oli save abaot Jisas Kraes. Be yumi save se wol ya hemi bigwan. Mo Christianity nomo hemi no the only religion long wol. I gat plante moa. Mo wan olgeta signifiken abaot grev ya hemi olfala Pita Kaltoli Nabakaurana, we hem, bilif blong hem blong hemi aot long Kristin, hemi go akseptem wan narafala religion we oli kolem Baha'i Faith. Mo tede yumi luk raon long Vanuatu, stat long saot kasem not, i gat Baha'is raon long Vanuatu. Be fes declared man we hemi talemaot bilif blong hem se hemi bilif long wanem Baha'i Faith hemi tijim, hemi disfala olfala ya we i slip i stap, we hemi the first long histri blong wol long saed blong Baha'i. Hemia nao hemi fes man we hemi akseptem Baha'i religion. Mo long ples ya, long ol yias we bambae oli kam, developmen bambae i kam to do wetem Baha'i Faith, hemia hemi wan long olgeta grev we priority namba wan bambae oli kam blong oli mas kam luk mo oli mas kam talem prea from signifiken blong hem nao hemi mekem se Baha'i Faith hemi kasem Vanuatu. Baha'i Faith hemi araev long ples ya long 17 October 1953. Yumi go. So hemia nao olsem we mi talem, Nokesake hemi eria long ples ya hemi go. Be insaed long Nokesake i gat ol smol smol nem bakegen we i stap insaed long eria blong Nokesake. Olsem bae mi talem olsem ya se long ples ya, long eria long ples ya oli stap singaotem se, eria long ples ya oli stap singaotem se Itua. Long eria long ples ya oli stap singaotem se Masai. Long eria blong jif long we oli stap singaotem nem ya Tamaunu. And then wan stesen long eria klosap long jos oli stap singaotem Nokesake. Afta yumi gat olgeta we oli stap daon long ples ya, long solwota, ol basis ya, i gat ol nem blong olgeta. Olsem mi stat long Nokesake i go raon, ol nem blong ol basis. Yumi gat Tubabua, Lakantoto, Wataba. Yumi gat Wataruru, yumi gat Faleteke, yumi gat Tasilaba. Hemia i go ya, Tasilaba ya hemi stap long eria blong yumi tu. Be Tasilaba haf hemi blong Tokowe. So long graon long eria blong Nokesake, long eria blong Nokesake, i gat plante man oli liv long eria ya. I gat plante plante man oli liv long eria ya. Taem we bambae yumi go long Tokowe, bae yumi luk se i gat ol man tu oli liv long we, sloslo populesen blong olgeta tu hemi stap kam antap. So bambae mi tekem yumi blong yumi aot long eria blong Nokesake, blong yumi go stanap long baondri blong Tokowe, and then yumi stap go. Yu folem mi, yu kam, yumitu go.